deeply into the ground of his life. એવા સાધકે ક્ષણે ક્ષણે અસત્ય બોલનારા, પ્રપંચ કરીને સ્વજનોને પણ છેતરનારા, નિશ્ચયને ક્ષણે ક્ષણે ફેરવનારા, નર્દય, દુષ્ટ, દંભી, અભિમાની અને મધુરભાષી સ્નેહીઓથી સદા વેગળા રહેવું જોઈએ. શાસ્ત્રમાં દુષ્ટના સંગને જ કુસંગ કહ્યો છે. કુસંગ ડૂબાડે છે. Furthermore, this ardent sadhak must avoid bad company. He must always remain aloof from perpetual liars, those deceitful people who betray even their own loved ones. He must avoid indecisive people, those who change their minds from moment to moment. And he must stay away from those who are cruel, evil, hypocritical, egotistical, and artificially sweet. નાના મોટા જીવન વિધાયક સિદ્ધાંતો તો અસંખ્ય છે, પરંતુ અહીં મેં માત્ર પ્રધાન સિદ્ધાંતો વર્ણવ્યા છે. સિદ્ધાંતો એકબીજા સાથે પ્રગાઢ રીતે સંકળાયેલા હોય છે. આ કારણે એકને પકડવાથી બીજા અને બીજાને પકડવાથી ત્રીજો સિદ્ધાંત પકડાઈ જાય છે. This principle is fully confirmed by the scriptures. The scriptures assure us that such people are bad company and that associating with them will always drown us. Here I am describing only the most major life-building principles among the countless ones that exist. But since these life-building principles are intimately related with each other, if one develops any one principle, he develops all the other as well. ફૂલમાળાના એક ફૂલને ઊંચકવાથી આખી માળા ઊંચકાઈ જાય છે. By picking out one flower from the garland, the whole garland is lifted up. એક સિદ્ધાંતને પકડવાથી બધા જ સિદ્ધાંતો પકડાઈ જાય છે. By spotting out one principle, all the principles are procured. વસ્ત્રનો એક છેડો ખેંચવાથી બધા જ છેડા ખેંચાઈ જાય છે. By drawing one corner of a cloth, the entire cloth is drawn towards us. જેણે એક સત્ય સિદ્ધાંત પકડ્યો તેણે સમસ્ત સત્ય સિદ્ધાંતોને પકડ્યા. સ્નેહ જ પહેલો સિદ્ધાંત, સાધના બીજો સિદ્ધાંત, જ્ઞાન, તત્પરતા, નિયમિતતા, ધૈર્ય, સુશીલતા આદિ સદ્ગુણો ત્રીજો સિદ્ધાંત છે. That is, anyone who commits himself to developing just one genuine life-building principle will ultimately procure every other true principles. That is, anyone who commits himself to developing just one genuine life-building principle will ultimately procure every other true principles. Love is the first and foremost principle. Love is the first and foremost principle. Sadhana is the second. And knowledge, perseverance, punctuality, patience, and chastity combine to make up the third principle for life development. જ્યારે વ્યક્તિ કોઈ ક્લેશયુક્ત કુટુંબમાં જન્મે છે ત્યારે તેના મન પર વિદ્વેષના સંસારો અધિક અંકિત થાય છે. ફલત તેના પીપાસુ હૃદયને પ્રેમની પ્રાપ્તિ સંતોષજનક થતી નથી. જે વ્યક્તિ સ્વજન કે પ્રિયજન પર પણ પૂર્ણ વિશ્વાસ મૂકી શકતી નથી તે સમાજમાં કોઈના પર વિશ્વાસ મૂકી શકતી નથી. When a person is born into a troubled family, negative character traits are tattooed all over his mind. Consequently, his thirsty heart cannot properly drink the love. A person who cannot even trust his own loved ones can never trust anyone else in the society. વિશ્વાસ સ્નેહનો પાયો છે. તેના વિના સ્નેહનો આવાસ નિર્માણ કરી શકાતો નથી. શંકા ભરેલો વિશ્વાસ તે કંઈ સત્ય વિશ્વાસ નથી. Without
building a foundation of trust. The home of love cannot be built. But a skeptical trust is no trust at all. There is no trace of doubt in true trust. This is because love is not a business deal. જેમાં શંકા ન હોય તે જ સત્ય વિશ્વાસ છે. પરંતુ આપણે સામાન્ય વિશ્વાસની આશા રાખીએ છીએ, પરંતુ આપણે આપણો વિશ્વાસ સામાન્ય આપવા ઉત્સુક નથી. સ્નેહ સોદો નથી, તેમાં લાભ દૃષ્ટિ હોતી નથી. But a skeptical trust is no trust at all. There is no trace of doubt in true trust. This is because love is not a business deal. Love seeks no profit or reward. આ મારો અતિ પ્રિય સિદ્ધાંત છે. પ્રેમમાં તો સમર્પણની ભાવ મહત્તા છે. કોઈ બલાત્કાર કરીને સર્વસ્વ લૂંટી લે કે કંઈ સમર્પણ નથી. તે તો કેવળ વિવશતા જ છે. સમર્પણમાં તો સ્વતંત્રતા હોય છે. એક કાવ્યમાં કહ્યું છે, મોહબ્બત મેં ગિરા પાહો ન ઇતના ખૌફ રહજન સે, જો ઇસ રાસ્તે में लूट जाएं बड़ी तकदीर वाले. અન્ય માર્ગોમાં લૂંટારાઓનો ભય છે, પરંતુ આ પ્રેમ માર્ગમાં લૂંટારાઓનો ભય જ નથી. જે આ માર્ગમાં લૂંટાઈ જાય છે તે મહાભાગ્યશાળી છે. જો ઇસ રાસ્તે में लूट जाएं बड़ी तकदीर वाले. This is my most favorite principle. Love is my most favorite principle. And dedication is the core of love. You have not dedicated everything you have if it is robbed from you by force. This is helplessness. That is helplessness. Genuine dedication involves absolute freedom. Genuine dedication involves absolute freedom. One poem states that there is fear of robbers on other paths, but on the path of love, there is no fear of robbers. The one who is robbed on the path of love is truly very fortunate. હું પ્રેમ ભર્યા વાતાવરણમાં જન્મ્યો છું અને સતત પ્રેમ ભર્યા વાતાવરણમાં જ જીવ્યો છું. આ કારણે મારામાં એક ઘણી મોટી ત્રુટિ રહી ગઈ છે. તે એ કે હું પ્રેમ વિનાના વાતાવરણમાં એક ક્ષણ પણ રહી શકતો નથી. પ્રેમના બાહ્યોપચારને હું પ્રપંચ માનું છું. એ નાટક મારાથી કુશળતાપૂર્વક ભજવી શકાતું નથી. I was born into a loving environment and have always lived in a loving environment. However, as a result, I have a great limitation. I cannot survive a single moment without sincere love. I cannot survive a single moment without sincere love. I am not skillful. I am not skillful at playing the game of pretentious love, and I consider it deceitful. જ્યારે પૂર્વાશ્રમમાં હતો ત્યારે હું સામાન્ય દુઃખોથી કદાપી પરાજિત થયો નથી, દુઃખી પણ થયો નથી. દુઃખોને મેં સ્મિત ભર્યા મુખે સહી લીધા છે, ગણકાર્યા જ નથી. દુઃખને મેં કદી પણ દુઃખ માન્યું નથી. મેં દુઃખ માન્યું છે ક્લેશ તથા વિદ્વેષને. I have never been defeated by common pains even before I became a sannyasi. I have never been defeated by common pains even before I became a sannyasi. I have never paid attention to these pains and have always tolerated them with a smile on my face. I have never considered pain to be suffering. My definition of suffering is hatred and quarreling. ખરેખર ક્લેશ અને વિદ્વેષ દુઃખદ છે. જ્યારે પ્રિયજન કે સ્વજનના હૃદયમાં રાગ કે વિદ્વેષ ઉત્પન્ન થાય છે ત્યારે વ્યક્તિના મનના સમસ્ત સુખો, સમગ્ર શાંતિ અને સકળ આનંદો વિનાશ પામે છે. જીવન જીવન જ રહેતું નથી. એક ભયંકર યાતના અને એક ભયંકર નરક બની જાય છે. To me, hatred and quarreling are the essence of suffering. The hatred born in the heart of a loved one destroys all his happiness, bliss, and peace of mind. He no longer experiences life as life. He lives in a tortuous hell. પ્રેમ જ જીવન છે
પ્રેમ વિનાનું જીવન જીવતું મરણ છે. Love is life, for life without love is a living death. અખિલ વિશ્વમાં અનંત મનુષ્યો છે, તેમાં આત્મીય કહેવાય તેવા મનુષ્યો ગણ્યા ગાંઠ્યા જ હોય છે. જ્યારે એમનામાં ક્લેશ અને વિદ્વેષ ઉદ્ભવે છે ત્યારે સંસાર રહેતો નથી, એક ભયંકર દાવાનળ બની જાય છે. Among the countless people in the world, there are very few whom we can count upon as near and dear. Among the countless people in the world, there are very few whom we can count upon as near and dear. So, when even these few loved ones are overcome by quarreling and hatred, life becomes a raging fire and is burned to ruins. મારા કુટુંબમાં ક્લેશ હતો જ નહીં. અમે સગળા સ્નેહપૂર્વક સહજીવન જીવતા હતા. એકબીજા વિના રહી શકતા નહોતા. જો કદી ક્લેશ થતો તો તે 2-3 દિવસથી અધિક સમય જીવતો નહોતો. ચોથે દિવસે તો વાતાવરણ પુનઃ પ્રેમમય બની જતું હતું. In my family, we rarely ever quarreled among ourselves. We all lived together lovingly and could not bear living apart. Even if some quarrel was born, it never lived for more than 2 or 3 days. The atmosphere would always resume its loving character by the 4th day. સમર્પણ પ્રેમનું સર્વોત્તમ લક્ષણ છે. Dedication is the surest sign of love. જ્યાં સુધી પ્રિયનું સુખ તે જ પોતાનું સુખ બની જતું નથી, ત્યાં સુધી સમર્પણની ભાવના જાગતી જ નથી. સમર્પણથી જ બે હૃદયોની એકતા થાય છે. સમર્પણ જ સ્નેહનો આત્મા છે. The spirit of dedication is not born until we consider the happiness of our loved one to be our own happiness. The spirit of dedication is not born until we consider the happiness of our loved one to be our own happiness. Dedication is the very soul of love, because only dedication can unite two hearts. ધન, કીર્તિ કે કોઈ અન્ય કામનાની પાછળ ઉન્મત્ત બનનારો મનુષ્ય માત્ર ભાવપ્રેમી છે, મનુષ્યપ્રેમી નથી. આ કારણે તે પ્રેમનો ખરો આસ્વાદ માણી શકતો નથી. પ્રેમને તો 2 અંગો હોય છે, એક પોતાનું અંગ અને બીજું સામાનું અંગ. પહેલું અંગ બીજા અંગને અને બીજું અંગ પહેલા અંગને સુખ સમર્પણ કરે છે. A person who craves things like wealth and fame actually loves that emotional craving rather than human beings. That person never really tastes love. A person who craves things like wealth and fame actually loves that emotional craving rather than human beings. That person never really tastes love. Love is a two-sided coin. Each side dedicates its love to the other. પ્રેમ સ્વયંને વિસરી જાય છે અને સામાન્ય જ સદા સ્મર્યા કરે છે. આ સ્મરણ જ સ્નેહ છે. પ્રેમી જો પોતાના તનમનને દુઃખ થાય તો તે સહી લે છે, પરંતુ જો પ્રિયને દુઃખ થાય છે તો તેને મૃત્યુ સમાન પ્રતીત થાય છે. Love forgets itself and always dwells on the other. This reminiscence is love itself. The lover can tolerate pain in his own body-mind, but he suffers mortal agony if he sees his beloved suffering any pain. પ્રેમી જો પોતાના તનમનને દુઃખ થાય તો તે સહી લે છે, પરંતુ જો પ્રિયને દુઃખ થાય તો તેને મૃત્યુ સમાન પ્રતીત થાય છે. The lover can tolerate pain in his own body-mind, but he suffers mortal agony if he sees his own beloved suffering any pain. જે પ્રેમી પ્રિયજનની રુચિને જાણતો નથી તે પ્રેમને જ જાણતો નથી. પ્રેમી પ્રિયજનના સ્વભાવને જેટલા પ્રમાણમાં જાણતો હોય છે તેટલા પ્રમાણમાં પ્રિયજન સ્વયંના સ્વભાવને જાણતો હોતો નથી. He who does not know the likes and dislikes of his beloved does not know what love is. A true lover knows the beloved even more than the beloved knows himself. પ્રેમી પ્રિયજનને અપ્રિય લાગે તેવું એક પણ કૃત્ય કરતો નથી. જે પ્રિયજનને આશયપૂર્વક પીડા આપી શકે છે તે પ્રેમની જ હત્યા કરે છે. તે પ્રેમી નથી, દ્વેષી છે.
A true lover would never do anything that might displease a loved one. Any lover who would deliberately hurt his loved one is actually murdering the love between them. He is not a lover, he is a hater. પ્રેમમાં શાસન હોતું નથી. પ્રેમમાં તો કેવળ એક સેવા જ હોય છે. શાસન આવ્યું કે સ્નેહ તરત જ વિદાય થવાનું. પ્રેમમાં પૂર્ણ શાસન હોય છે, પરંતુ પરનું નહીં, પોતાનું. તેમાં સ્વેચ્છાની પ્રધાનતા હોય છે. વ્યવહારમાં પણ પૂર્ણ શાસન હોય છે, પરંતુ પરનું, તેમાં વિવશતાની પ્રધાનતા હોય છે. Love serves without coercion. Love lives the moment coercion comes. And yet, in a sense, love does involve a kind of coercion. Love does involve a kind of coercion, in a sense. The consciously chosen coercion of self-restraint. The loving person disciplines himself willingly, whereas the coercive person harasses others compulsively. હું કુટુંબ તથા સ્નેહી વર્ગને સદા અનુકૂળ બનીને જ વર્તો આવ્યો છું. એમની ન ગમે તેવા કૃત્યો મેં કોઈ પણ પ્રબળ આવેગના કારણે ક્વચિત જ કર્યા હશે, પરંતુ તે આવેગના પ્રશમન પછી મને મારી ભૂલ ન સમજાયું હોય એવું તેવું કદી બન્યું નથી. ભૂલ સમજાયા પછી મેં સદા તેમની સમક્ષ સ્વીકારી લીધી છે અને તેમની ક્ષમા યાચી છે. જ્યારે તેમણે મને પ્રેમપૂર્વક ક્ષમા આપી છે, ત્યારે જ મારા અંતઃકરણે શાંતિ અને સુખ અનુભવ્યા છે. I have always adapted my behavior to my family and loved ones. Perhaps on some rare occasions, I would succumb to an urge and do something they disliked. I would always realize my mistake the moment the urge subsided, and I would confess to them with my apologies. Only after they lovingly forgave me would my heart experience peace and happiness again. સંન્યાસી બન્યા પછી હું સહસ્ર શિષ્યાઓનો ગુરુ બન્યો, ત્યારે પણ હું તેઓ પ્રસન્ન રહે તે જ રીતે વર્તતો આવ્યો છું. 4-6 બાળકોના માતા પિતા તેમના પ્રતિદિનના ઉપદ્રવો અને ઘોંઘાટોથી સંપૂર્ણ ટેવાઈ જાય છે. આ પણ એક પ્રકારની સહનશીલતા જ છે. હું પણ તેવી જ પરિસ્થિતિના કારણે સહનશીલ બન્યો છું. Even after becoming a sannyasi and the guru of thousands of disciples, I am still behaving in a way that keeps others happy. Just as parents learn to become quite tolerant to the din and clatter of several children, I have also learned to become tolerant toward thousands of disciples. સ્વજન કે પ્રિયજનને વશ થઈને વર્તવું તે મારો સ્વભાવ છે. હું અનુમાન કરું છું કે આ સ્વભાવ જ મને શ્રી પ્રભુજીની શરણાગતિ દોરી ગયો હશે. My nature is to submit. My nature is to submit to the wishes of my loved ones. I imagine this personality has made me prone to surrendering to the Lord. હું તેને પ્રેમનો વિકાસ જ માનું છું. પ્રેમનો સ્વભાવ વશ થવાનો છે, વશ કરવાનો નથી. To me, submitting to others' wishes is the blossom of true love. The loving personality submits and does not dominate. વશ કરવાનો સ્વભાવ મોહનો છે. તેમાં વશ કરનારે સામો નાસી છૂટે નહીં તે અર્થે તેને સતત બાંધી રાખવો પડે છે. આખરે બંનેના મનમાં દ્વેષ રોપાય છે. The attached personality dominates. The loving personality submits and does not dominate. The attached personality dominates. In order to dominate, the attached person must constantly keep the other in chains to prevent him from running away. This practice plants the seed of hatred in both their minds. પ્રિયજનને વશ થઈને વર્તવાનો સ્વભાવ હોવા છતાં મારામાં એક વિલક્ષણતા પણ છે. હું જે વાતને દૃઢતાપૂર્વક શ્રેષ્ઠ માનતો હોઉં છું તેને કદાપી છોડતો નથી. Although it is my nature to submit to the wishes of my loved ones, I have another unique personality trait. Interesting. I will never compromise those principles that I consider undeniably correct. જે પ્રિયજન
મારાથી આગ્રહ પર આક્રમણ કરે છે તેને હું પ્રિયજન માનતો નથી. જે સત્યનો આદર ન કરે અને માત્ર લૌકિક વ્યવહારને જ મહત્ત્વ આપે તે સ્નેહી નથી. તેની શુભેચ્છા ભલે સાચી જણાતી હોય પરંતુ તે સાચી હોતી નથી. Nor will I ever consider someone my loved one if he attacks these firm beliefs. Anyone who does not respect truth and merely interacts in a mundane and superficial way cannot be a loved one. As pure as his intention may appear, they are really empty. ધર્મનો માર્ગ વિભિન્ન છે અને લોક વ્યવહારનો માર્ગ ભિન્ન છે. ધર્મમાં ધર્મનીતિનો જ ઉપયોગ કરી શકાય, વ્યવહાર નીતિનો નહીં. વ્યવહાર નીતિ તો અગણિત પ્રપંચોથી ભરેલી હોય છે. Religious activities and worldly activities follow two distinctively different paths. On the path of religion, only religious codes can work. On the path of religion, only religious codes can work. Since worldly affairs are contaminated with countless deceits, there is no room for expectations and standards of the world on the path of religion. એક સમયે શ્રી પાગલ મહારાજ, મારા જ્યેષ્ઠ ભ્રાતા શ્રી કૃષ્ણલાલ મને મળવા અર્થે ઓળી આશ્રમમાં આવ્યા હતા. તેઓ મારા પરમ શુભેચ્છક અને પરમ પ્રેમી હતા. તેમણે કોઈ ઘટનાને અનુલક્ષીને મને કહ્યું હતું, નારાયણ, આપની વય મારા કરતાં નાની છે તથા આપ કાષાય વસ્ત્રધારી સંન્યાસી છો અને મારી વય મોટી હોવા છતાં હું શ્વેત વસ્ત્રધારી બ્રહ્મચારી છું. આ કારણે આપણા બંનેની મધ્યમાં ધર્મ મર્યાદા છે. હવે મારાથી આપને નાના બંધુ માનીને કાંઈ પણ ન કહી શકાય, તથાપિ કાંઈ કહેવાની ઈચ્છા થઈ છે. જો આપ અનુમતિ આપો તો કહું. My elder brother is named Sri Krishnalal. People used to address him as Sri Pagal Maharaj. One day, he came to see me at my ashram in Odi. It's a place in India. He was my closest loved one and well-wisher. As we talked, he remembered some things that had happened in the past and said to me, Narayan, you are younger than I, but you wear the ochre robes of a sannyasi. Although I am your elder, I wear the white clothes of the earlier celibate stage of life. Since you are my spiritual elder, I feel a respectful deference towards you. So, I am reluctant to talk to you like your older brother any longer. However, with your permission, I would like to share something with you. મેં ઉત્તર આપ્યો, હું આપનો સંત જ માનું છું. વયમાં તો આપ મારાથી મોટા જ છો. જે કહેવું હોય તેને સંકોચ કહો. મેં વસ્ત્રો બદલ્યા છે પરંતુ મન બદલ્યું નથી. મન તો પૂર્વે જે હતું તે આજે પણ છે. Brother, I replied, not only are you still my elder brother in age, but I consider you to be a saint. So, I want you to say whatever you have to say without hesitation. I may have changed my clothes, but I have not changed my mind. My mind is still like it used to be. તેમની મુખમુદ્રા અતિશય ગંભીર બની ગઈ અને તેમના નેત્રોમાંથી અશ્રુધારા વહેવા લાગી. થોડી વારે સ્વસ્થ બની તેમણે રૂમાલથી આંસુ લૂછ્યા. પછી બોલે, નારાયણ, આપની એક વાત મને જરા રૂચતી નથી. Then a very serious look came over his face and tears flowed from his eyes for a while. Eventually, after he had become steady and wiped his tears with his handkerchief, he said, Narayan, I really can't stand one of your habits at all. મેં જિજ્ઞાસા પ્રગટ કરી, મારી કઈ વાત આપને રૂચતી નથી? Curiously, I asked, what is it that you don't like about me? તેમણે નિર્દેશ કર્યો, પૂર્વાશ્રમથી હું જોતો આવ્યો છું કે આપ જેના તેના પર એકદમ વિશ્વાસ મૂકી દો છો તે મને જરા કે રૂચતું નથી. એ રીત સારી નથી. I have been observing, he said, that throughout your life you have tended to immediately place your trust in just anyone. I simply don't like that approach at all. It's no good.
સંતે સર્વને ચાહવા જ જોઈએ, આ વાતનો હું સ્વીકાર કરું છું, પરંતુ તેમાં પાત્રભેદ તો હોવો જોઈએ. આપ સર્વની સાથે સમાન રીતે વર્તો છો, પાત્રભેદ નથી રાખતા, તે મને યોગ્ય પ્રતીત થતું નથી. તેના દ્વારા આપને પૂર્વમાં અનેક આઘાતો થયા છે, તે છતાં આપે આ સ્વભાવ છોડ્યો નથી. તેથી સાધુ જીવનમાં પણ તેવા આઘાતો સહેવા પડ્યા છે. Of course, I believe that a saint should love everyone. But even a saint should use some discrimination in assessing a person's trustworthiness. But you act the same with everyone. You don't care whether they are worthy or not. This doesn't seem right to me. All your life, this approach has brought you one experience of heartbreak after another. And yet, you have not given up this habit. So, I imagine that even as a sannyasi, you have continued to suffer similar heartbreaks. મેં તેમની વાત અત્યંત ધ્યાનપૂર્વક સાંભળી. થોડી ક્ષણો મૂક રહ્યો, ઊંડો વિચાર કર્યા પછી મનોભાવ વ્યક્ત કર્યો. આપે જે કહ્યું તે યથાર્થ જ છે. હું સ્વભાવને વશ થઈને એવું જ કરું છું. આપને મારા સ્વભાવની જેટલી જાણ છે તેટલી જાણ અન્ય કોઈને નથી. I listened very carefully to his comments. I pondered them in deep silence for a few moments and then shared with him how I felt about them. I told him, what you say is true. I do succumb to my nature in just the way you have described. You know me better than anyone else. મારા જીવન વિધાનમાં આપનું પણ યોગદાન છે. આ કારણે મારું જીવન તે આપના જીવનનો એક વિશિષ્ટ વિભાગ જ છે. પરંતુ દયાળુ આ મારો સ્વભાવ જ છે, તેને હું શી રીતે છોડી શકું? In fact, your life has shaped the courses of my own life. And you have contributed a very special part of your life to me. But, O compassionate one, how can I give up this way of life that is so ingrained in me? આ સ્વભાવને કારણે પૂર્વાશ્રમમાં અને આ ઉત્તરાશ્રમમાં પણ મારે અસહ્ય આઘાતો સેવા પડ્યા છે અને ભવિષ્યમાં પણ મારી આ જ દશા થશે. આમ છતાં મને આ સ્વભાવ જ અતિ પ્રિય લાગે છે. મને લાગે છે મારે આ રીતે જ વર્તવું જોઈએ. હું આદર્શવાદી છું, તે વાતને આપ સારી રીતે જાણો છો. I have had to suffer intolerable heartbreaks because of this trait in the past. I suffer intolerable heartbreaks now, and I will continue to suffer in the future also. But despite of this grief, I adore this quality of mine with my whole heart. I believe that this is the very best way for me to act. Dear brother, you know how utterly idealistic I am. કોઈના પણ પ્રેમને શંકાની દ્રષ્ટિથી નિહાળવાથી પ્રેમ શી રીતે થાય? જેમ જેમ નિકટતા વધતી જાય છે તેમ તેમ સામી વ્યક્તિના પ્રેમની પરીક્ષા પણ થતી જાય છે. અનુભવ થયા પછી જ નિર્ણય બદલવો યોગ્ય ગણાય. અનુભવ પૂર્વે મિથ્યા અનુમાન કરી કોઈને અન્યાય કરવો યોગ્ય ન ગણાય. How can love ever happen when one doubts another's love? How can love ever happen when one doubts another love? The other's love is naturally tested as the closeness increases. It is only proper to make one's decision about a loved one after getting to know him. To disfavor someone by judging him without experience is not proper. બુદ્ધિશાળી વ્યક્તિ અન્ય વ્યક્તિ પર એકદમ વિશ્વાસ મૂકતી નથી. જ્યારે તેને સુખદ અનુભવ થાય છે ત્યારે તે સામા પર વિશ્વાસ મૂકે છે. આ એક પક્ષ છે. But those who are primarily intellectual take the opposite approach. They will not trust anyone right away. They wait until they have a pleasant experience with the other before they trust. હું શ્રદ્ધાળુ છું, અન્ય પર એકદમ વિશ્વાસ મૂકી દઉં છું અને જ્યારે મને દુઃખદ અનુભવ થાય છે ત્યારે હું તેના પરથી વિશ્વાસ ઉઠાવી લઉં છું. ખરું જોતાં હું વિશ્વાસ ઉઠાવી લેતો નથી. મારો વિશ્વાસ જ સ્વતઃ ઉઠી જાય છે. તે પછી હું તે વ્યક્તિને પૂર્વજ ચાહી શકતો નથી. હા, હું તેના વિરુદ્ધ કોઈ પણ પ્રપંચ કરતો નથી, માત્ર તેનાથી દૂર રહેવાનો યત્ન કરું છું અથવા સ્થળાંતર કરી છૂટો પડી જાઉં છું. I am
on the other side of the coin. I am on the other side of the coin. I am a person of faith. I put my faith in others immediately. And then